Alay ko na natin ng gundaway nga agyaman katagiti ano siyo nga nang share nag-like and nag-subscribe iti YouTube channel ko. Yan nagitimat nag-follow iti FB page ko. At yaman ako na ikada kayo amin ganyan yan kakapsat. Alag manday ko yung gundaway nga mangkablao iti panagkasangay ni Ma'am Marinette Morao iti Librance Security Agency. Iti si Bubukil nga persa ken pamilya iti Librance Security Agency kablawan na ka ma'am iti nagasat ngem ka panagkasangay itatanga kanito. Ken kasama iti naayat nga sponsor ni Ma'am Marilu Morao ken ni Sir Mark Tony Morao. Ken kablawak met ni Mang Betty Taktay di Narasya ni Felicidad Soberano. Kasama ken ni Maya del Rosario di Saudi Arabia. Ni Evelyn de Guzman ini bagayam Bina Barota ni Sister Vivian Manuel dita Santa Cruz, Bacnutan, La Union. Kasamat ken ni bagayam tayong Anselma Capistrano dita Kabugaw, Ilocos Sur. Ni Manong Miden Pasyon ken ni Sir Edgar Acosta di Talawag City. Kasamat ken ni Brother Rogelio Bumanglag iti Sarat, Ilocos Norte. Kablawak ng met ni Ma'am Janice ken ni Sir Ian Katkatan dita Luna, La Union. Kaya namin dagiti followers ko dita Barangay Quirino, Bacnutan, La Union. Naimbagmet nga oras ni Barangay Captain Marvin Cartines, ni Barangay Councilor Bida Rabang, ni Madam Meli Higoy, ni Brother Roger Higoy. Kasamat ken ni Kumadre Josephine Kadaon. Alawen na gagayam ken kapsat ket agyaman na po na kada kayo iti panang support tayo kanya. Kita madam na palahing isagutan kayo iti pagayat yung Sonata Ilocano.
Apaspasungadan ka Diyakun mas paala Tuy iliw ko ken ka Sumampit na tani Pagkag-asan yata Imanang kalatan Adinang pagkada Sa ninong alugan Di ka pa'y imbaga Nuwan at ginuang Nga inaramid ko Nga di mo kinayaan Kandi ka ginusto Nusyak tut pumusay Ketyak tay sumina Dawadet ubiyak ko Sumampet kanto Daw may untuk kita Di nagpanagan na Di inay ayat mo Ngayon ka inulila Katsyak nagmay-maysa Si papanliwidap Di abay gay tawa Nuwan da lumabas Salsalud-suden ka No ti ayan mo biyak ko Di damit ibaga Nusyak tut pumusay Ketyak tay sumina Dawatek ubiyak ko Sumampet kanto kuma Daw